que tiene un título algo largo, pero bueno. Entonces, el poema se titula: desde el principio la humanidad ha considerado importante rascarse la cabeza, ver pasar el tiempo, no pecar, inventar la computadora, la rueda, lo mismo da. Las cosas siguen siendo iguales cuando la muerte se mece en tu sala y te sonríe mientras la miras de reojo. Una mancha en la camisa es culpa del desodorante. El amor, la misma trampa sucia que un par de bacterias inventaron hace 3.000 millones de años. La mujer que amaste se ha convertido en un fantasma y ya no eres el lugar de sus apariciones. Arreola era un buen tipo, pero está bien muerto como todos. Un muerto no está muerto en todos los lugares. Algunos incluso viven con sus padres, formican cada noche en su recuerdo, escriben poemas tan muertos como este. Hablar con los muertos significa que tienes una mente sana y llena de imaginación. No has de preocuparte si algún día eres tú quien grita cosas desde el otro lado y nadie entiende. La gente suele ignorar lo que no conoce. La muerte es cosa seria. Piensas mientras te sacan las pelusas del ombligo y tu vida pasa toda prisa frente a la pantalla del asco que te dan las cosas. Hay cosas que me encantaría que me gustasen, como los uniformes de karate o vivir. La vida es poca cosa. La vida es quemarse el paladar eternamente cada vez que algo te guste. Por eso cuando la vida me saluda, la dejo con la palabra en la boca y me voy. La muerte, en cambio, es un comienzo. Un amigo que no usa calcetines. Algunas veces un comienzo es todo lo que necesitamos. En mi próxima vida quisiera ser un vaquero. Y voy a leer este poema ahora, que se titula: afuera se está mejor. Afuera se está mejor. Todos los lunes de febrero sueño con ser un robot asesino y aniquilar sin piedad a los que hacen fila en el microondas de la oficina. Otros días las flores, tan voluntariamente tristes, destruyen la soledad de este cubículo que se hace carne. Saber hermoso el día, pero sombra. Saber interrumpir los viernes por la tarde. El esqueleto que nos hace una promesa a la distancia. Saber al cabo de los años que la tierra es el lugar donde debemos olvidar la tierra. Nacen entonces sobre mí ciudades nuevas en los excesos del amor que elevan las montañas que nos protegen. Nacen otros días menos frágiles ante el caos vehicular y el vértigo. Miro por la ventana y creo que la desesperación está preciosa en esta época del año. Entonces salgo de mi jaula y me dirijo al parque, me siento a almorzar en el prado y me atacan 7.000 especies distintas de insectos. Todos los días de mi vida trato de contener la furia que el calor me otorga. Entonces junto mis manos, escupo una oración y agradezco a Dios por nada. Ya me quedan dos poemas. Este otro poema se titula, en dos partes, se titula Extinción de las cosas que no hacen falta. Uno, hay que extinguirse como un dinosaurio enfermo, amputarse el corazón y rezarle al inclemente sol que pretende achicharrar los restos de la tarde. Preguntarse acaso si nos faltan dientes. Hay días en que un Dios feo me observa como un espantapájaros crucificada frente a mi ventana. Entonces miro al cielo y las nubes son ahora cocodrilos. Entonces arranco los tréboles meados por los perros y los trago sin hundirme. Entonces proyecto la sombra de mis manos, que son como serpientes, como fracturas. Otros días solo soy un niño que ha escondido sus secretos en los huesos de su madre, que ha llorado. Hay que extinguirse. 2. Una imagen poderosa viene. Una niña inventa historias de fantasmas, de ese río que es la tumba y el olor de un padre ausente que decora las esquinas de su casa. Navegar el río, cerrar bien las ventanas, enfrentar la muerte, amortiguar el miedo o matarlo. Ah, no soy un meteorito ni este cuerpo que empieza a abandonarme. Tampoco el sol ni la mujer que adora el tiempo como si fuese el mar. B, soy el reflejo de un hombre muerto junto al televisor. Una sombra dibujada en un cuaderno, una letra, las ganas de arruinarlo todo. Y finalmente, voy a leer este poema, que tiene como título un cuadradito pequeño. Cada corazón es un cuadrado y cada bostezo una revelación. Donde la vida encuentra un asidero, el amor se empecina en destruirlo y en girar como una rueda suelta. Pasan los años y sigue siendo quien lanza la pelota y al mismo tiempo quien va en su búsqueda. Das vueltas en triángulos
y este país repleto de mendigos, con un calendario poblado de amores inconclusos, de poemas no empezados, se esconde tras de ti. No seré yo quien retiñe a los ángulos de la muerte que acampan nuestros ojos, hinchados de tanto ver. La circunferencia, pronta a acariciar la sombra, prefiere el escondite. Gracias.